Oraza tuttı peyğamberi, sen de orazanı tut. Çoq sağ olsunlar yaşlarımız, böyle güzel şekilde bizim Ramazan müitimizni yaraştıralar, Allah razı olsun episinen. Kerçekten ruhlandıralar, e. Ayder oca, Ramazan ayı, bu böyle meraqlı ay ki, bu ay devamında biz özümizni daa da yahşılattırmaq, böyle talap etmek kerekmiz, arekette bulunmaq kerekmiz ve ay bitkende, men bellesem, epimiz bizde olmağan ya da olğan, amma zayıf olğan böyle hususiyetlerimizni yüksekleştirmek kerekmiz. Ve böyle güzel hususiyetlerinden insannıñ birisi bu sabırdır. Ve asıl da sabır sözü ve halqımız içinde bunen bağlı çoq teren atalar sözleri de bar, hadisler de bar, ayetler de bar. Keliñiz, amma sabır er kes dey sabır, amma yazıqlar olsun ki, ömürimizde er vaqıt Çeşit türlü meselelerde sabırlı olacaq yerimizde sabırlı olıp olamaymız ne içündir. Keliñiz, bu şeyni tafsilâtlıca siznen muzakere eteyik, nasıl yapıp ta daa da sabırlı olmaq kerekmiz. Amma birinci sorum sizge, bu sabır sözü Nasıl manasını taşıy, nasıl kelimelerden kele, ibaret ola? Euzubillâ, bismillâ, vessalâtu vesselâmu alâ Rasûlillâ. Sabır kelimesi, elbette ki, arap tilinden kelgen bir kelimedir. Sabır, sabara, yasbıru, sabran, manası lügatta hapsün nefsi anil cezai ve tesahhuti, meselâ, İbn el-Qayyim böyle bir tarif bere, bu öz nefsini Allahnıñ qaderinden rizasılıq, rizasılıq köstermege, qabul etmemek. Böyle bir tarif ketire. Sabır, sabır belli işte, er kes bu mananı, bu kelimeni artıq añlay. Umumen baqqanda, sabır Sabır, sabur, bu Allahnıñ sıfatlarından birisidir. Demek, 99 adından birisi. Belki de 99 adlarından degil de, çünki bilemiz ki, 99 adların bunlar tek degil, ondan da ziyade bar adlı Allahnıñ adları. Hadiste öyle keçe. Amma, işte, bilemiz ki, as-Sabur Böyle bir Allahnıñ subhane taalâ adı bar, ismi bar. Elbette ki, bazı ulemalar aytalar, bu Allahnıñ adı degil, amma bu artıq neme oldı? Это больше как бы теологические споры, что называть именем, что называть качеством ve ilâhre. Bu, yani, incelikler var bu meselede. Allah saburdır. Sabur ne demek? Eñ çoq sabır köstergen, eñ sabırlı demek Allahu subhane taalâ. Ve Allahnıñ bu adı, sıfatı, manası ne? Demek ki, Allah subhane taalâ öz qudretine saip olup da, insannı azap çektirmege qudreti bar Allahnıñ subhane taalâ. Amma o ne? O mühlet bere insanğa, müddet bere. Nedamet ketirsin, tevbe etsin, cezalandırmay bu ayetta, oña vaqıt bere, aqılı yerine kelsin ve ilâhre. Bu, yani umumen baqqanda, Allahnıñ sıfatlarından birisidir. Ve bilemiz ki, bu sıfat peyğamberlerniñ de sıfatıdır. Bilemiz ki, Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, ne ayttı? Dedi ki, İptilâlardan, belâlardan Eñ çoq alğan bunlar peyğamberlerdir, soñra eñ salih olğan insanlar. Ve ilâhre. Ve Peyğamberimiz ayta ki, insan bu dünyada er daim belâ üzerinden keçe, ta ki, yani er daim belâ, belâ üzerinden keçecek, ta ki, yani yer toprağından ketecek ki, onıñ üstünde bir günah olmayacaq. Bilemiz ki, bu vaziyet iç bir insanda olmaycaq. Demek ki, bütün ayat boyunca insan sınavlardan kelecek ve bütün ayat boyunca oña ne tüşer? Sabır köstermek tüşer. Böyle işte. Asıl da Alla subhanu ve taalâ bizlerge, musulmanlarğa emir ete sabırlı olmaq içün. Demek, farz etti bizge, doğru men añlayım. Misal olaraq, Allah Taalâ ayta Quranda, Estaizu billâ, Ya eyyühellezîne âmenûsbirû ve sâbirû. Ey iman etkenler, sabırlı oluñız, sabır yolunda işte bulunıñız. Demek, nasıl böyle ayetlerni añlamaq kerekmiz? Nede sabırlı olmaq kerekmiz? Nege Allah emir ete bizge sabırlı olmaq? Sabırnıñ çeşitleri bar. Ulemalar, meselâ, İmamul Gazali öz kitabında bunı böyle bir tesnif bere, klassifikatsiya. Bu, birinciden, Allahu subhanu taalâ isyan yapmamaq, günah yapmamaq, yani bu hususta sabır etmek. Yani öz, insan er daim öz nefsini tutmaq kerek, çünki nefis oña aytar, vesvese eter, şeytan, cinler vesvese eter, bunı yap, şunı yap, velâhre. Amma o, memur ki, oña emir berildi, özüni tutmaq ve bu yolda sabır etmek. Nasıl? İşte, günahlardan uzaq turmaq, günahlarda, günahlarnı yapqanlar mekânlarda, yerlerde bulunmamaq. Günahlarğa yaqınlaşmamaq. Mesele zina aqqında. Bilemiz ki, Peyğamberimiz ayttı, zina, zina bilemiz işte. Zina nasıl kerçekleştiğini de bilemiz, añlaymız. Amma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayttı, köz de zina yapa bilir, qulaq da zina yapa bilir. Nasıl? Eger sen yasaq olğan şeyge baqsañ, yasaq olğan şeyni diñleseñ. Ve müim olğan, günahlar yapılğan yerlerinde bulunmamaq. Bu hususta bilemiz ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayttı, El-mar'u alâ dini halilihi. Yani er bir insan öz eñ yaqın dostunıñ dinine tabi ola. Onıñ içün çevreçimiz, çevremiz, müitimiz, kiminle biz subetleşemiz, kiminle biz daa çoq vaqıt yürsetemiz, kiminle, meselâ, aqşam yemeklerde bulunamız, kiminle subetleşemiz, kiminle vaqıt keçiremiz, bu müim mesele. Bu müim mesele, bu birinci çeşit. İkinci çeşit, bu sabır etmek Allahnıñ yolunda. Oña itaat, emir etken şeyler. İtaat köstermek yolunda. Bilemiz ki, Allah subhane teala öz kitabında Meryem suresinde öz peyğamberine, Muhammed degil, İsmail aleyhisselam, Ve'mur ehleke bis-salati vestabir aleyha, böyle bir emir buyura. Öz ailene Emir ber ki, namaz qılsınlar, namaznı eda etsinler. Vastabir li ve oña ibadet yapmaq içün sabır et. Ya da başqa ayette, umumen baqqanda, Allah subhane teala ayta, Ya eyyühellezine amenü istainu bis-sabri ves-salâ. Ey iman etkenler! Yardım isteniñiz. Neden? İki faktor. Bis-sabri ves-salâ. Sabırnen ve namaznen. Ve sabır, namaz bir arada kele. Demek ki, bir ibadetni yapmaq içün de bile sabır köstermek kerek. Orazanı alayıq. Oraza tutmaq, işte insannıñ canı ezilir. Suv ister, aş ister, bilmem, temçike turmağa zorlanır ve ilâ ahire. Amma mıtlaq o qarşısında ne bulacaq? Allahnıñ subhane teala mukâfatını bulacaq. İmannıñ lezzetini bulacaq. Mıtlaq ve mıtlaq. Tek oña ne tüşken? Azçıq sabır etmek. Namaz da meselesi, meselesinde. Men mını hatırlayım şimdi, işte men, elhamdülilâ, namazları, işte genç olğan, olğanda başladım yapmağa, İordaniyada oquğanda, çoq zorluq çeke edim. Yani ilk vaqıt turmağa. Amma soñ insan ne, biraz alışa, alışa ve soñ böyle bir duyğu kele ki, sen namaz qılmasañ, içiñ raatsız ola. Yani nasıl Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem Bilâlge ayta edi, Arihna biha ya Bilâl. Bilemiz ki, Bilâl. Radıyallahu anhu, Peyğamberimizniñ, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, müezzini edi. Yani ezan vaqtı kele ve sanki bu bütün dünya Peyğamberimizniñ içün bir türme, yani bir hapishanedir. Ve o ayta ki, Arihna biha ya Bilal. Yani namaz vaqtı keldi, Bilal, sen ezan ver ki, insanlar toplasınlar namaz içün, biz raatlıq duyayıq. Bunı ayta edi Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem. İşte insan da öyle, birazçıq alışıp, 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 öyle vaziyetke kele ki, o ibadetler artıq onıñ, eto ego çastiçka, çastiçka ego suşestvovaniya v etoy jizni. Onı yerine ketirmedimi, içi pek raatsız. Özüne yerini tapıp olamay. Yaptımı, böyle bir sakinlik duya, tuma'nina, spokoystviye, umirotvoreniye. Bunı tek duyğan duyar. Bilemiz ki, İmam Şafii, rahimahullah, ne ayttı? Eger de hanlar, melikler bilseler ki, imanıñ lezzetinde ne var ki, bizimle savaşlanırlar. Bunı bizden almaq içün qılıçlarnen, qılıçlarnen böyle ayttı. Duyğanı duyar, duymağanı añlamaz. Bu ekinci çeşit ve üçünci çeşit, işte, bilgenimiz sabır belâlarda. Taqdir. Taqdir. Bilemiz ki, Alla subhane teala bu hususta ayta, Ve lenebluvennekum bi şey'im minel havfi. Biz mıtlaq ve mıtlaq sizni, ey insanlar, azçıq da bile olsa, bi şey'im, el-havf, işte, qorqunç vaziyette, avsızlıq vaziyette, vel-cu', acılıq, ve naqsin minel amval, işte, para, mülk az olğanda, qaybettiñ, ticaretiñ bozuldı ve ilâhre, vel-enfus, ayatlar, canlar kitse, yaqınlarıñ ölse ve ilâhre, ves-semarat, bereketler azaltsa. Ve beşşiris-sabirin, amma sen, ey Muhammed, sabır etkenlerge sen müjde bağışla, güzel bir haber, quvançlı haber bağışla. Ve beşşiris-sabirin, bu sabır etkenler insanlar kimlerdir? Ellezîne izâ asâbethum musîbe qâlû innâ lillâhi ve innâ ileyhi râciûn. Eger bu insanlarğa bir belâ toqunsa, başlarına bir belâ kelse, aytalar ki, innâ lillâh, biz muaqqaq ki, Allahqa aitmiz ve muaqqaq ki, Allahqa dönecemiz, qaytacamız. Bu üç çeşit. Ve siz bir qaç ayet oqudıñız ve ayetlerni eşitkende insannıñ da canı raatlana. Çünki bu Allahnıñ sözleri ve keliñiz bizim balaçıqlarımız Quran-ı Kerim oquğanı diñlep, bizim programmamıznı da olarnen yaraştırayıq. Keliñiz, Çayki qasabasında Usama bizim din qardaşımız nasıl Quran oqudı diñleyik. Esselâmu aleykum. Meni adım Usama, maña segiz yaş. Bugün men sizge Tağabun sure oquyım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yusabbihu lillahi ma fis-semavati ve ma fil-ard. Lehul mulku ve lehul hamd ve huve alâ kulli şeyin qadir. Huvellezî halakakum feminkum kâfirun ve minkum mu'min vellâhu bimâ ta'melûne basîr. Halaqas semâvâti vel arda bil haqqi ve savvarakum fe ahsene suvarakum ve ileyhil masîr. Ya'lemu mâ fis-semâvâti vel-ardı ve ya'lemu mâ tusirrûne ve mâ tu'linûn, vellâhu alîmun bizâtis-sudûr. Elem ye'tikum nebe'ullezîne min qablu fezâqû vebâle emrihim ve lehum azâbun elîm. Zâlike bi'ennehu kânet te'tihim rusuluhum bil-beyyinâti feqâlû feqâlû ebeşerun yehdûnenâ Fekeferû ve tevellev vesteğnallah vellâhu ğaniyyun hamîd. Za'amellezîne keferû en len yub'asû. قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن صدق الله العظيم Ramazan ayı hayır bolsun. İşte, Qorannı da diñledik, Ayder oca. Böyle yaşlarımız dülber-dülber Qorannı oquğanda pek qalbiñ içi nurnen tola, sevinesiñ. Allağa şükür. Ve, Ayder oca, vaqtımız kete. Bizim teleseyircilerimizden bazı sualler keldi. Hatırlatam, şimdi de siz telefon açıp sualiñizni bere bilesiz, 0 73 419 41 58. Ve şimdi birinci sual. Selâm aleyküm, Ayder oca. Tünevin iftarda, iftar keldi, amma ağız dua oqumayıp açtım. Bu bozdımı dep sayılmaymı? Yoq, elbette ki, sayılmay. Dua oqumaq ağıznı açmazdan evel sünnettir. Sünnet farznı iç eda etilmese bozmaz. Elbette ki, eñ yahşısı ve taqvadan yaqın o dualarnı oqumağa, işte, amma bozmaz. Alhamdulilâ, Allah Taalâ qabul etsin, arqadaşım. Demek, mında esas vaqıt kirgen olsa, demek, endi buzulğan dep sayılmay. Yoq, elbette ki. Bu dua aqqında soray da adam. Ekinci sual. Biraz hastalandım, tedaviyleştirmek kerek. Ukol ve kapelnitsa ayttılar, qoymaq kerek olacaq. Bular orazanı bozamı ya da yoq? Eñ çoq sorulğan sorulardır. Eger bu ukol olsun, kapelnitsa olsun, insannıñ bedenini taqat verse, то есть если там есть питательные вещества, глюкоза ilâhre, böyle tip şeyler bozar orazanı. Menim baqışım bu meselede böyle. Eger anda böyle bir şey yoqsa, bozmaz. Orazanı bozar tek ne? Boğazından insannıñ içerisine kirgen şeyler, boğazına. Boğazından. Demek, mında esas siziñ doğru añlasam, ilâc kibi şeyler kirsetilse, demek, o bozmay. İbneden? Ukol. Ukol, da. Kapelnitsadan farqı yoq. Farqı yoq. Главное, чтобы Demek, не питало. ilâc kirsetilse, o bozmay. Да, главное, чтобы это не было питательные вещества. То есть, если они питают тело, организм, придают ему силы, например, глюкоза, но это врачи должны разбираться в этом. Заключение врача должно быть. Ve üçünci sual. Selâm aleyküm. Keçken yıldan menim ğaliba bir kün oraza borcum qalğan edi. Onı tek şimdi oraza ayı başlağandan soñ aqlıma keldi. Ne yapmaq kerek? Nedamet ketirmek kerek, çünki bilemiz ki Ne Allahnıñ ketirmek? Nedamet. То есть, ну, надо, во-первых, сожалеть о том, что случилось. Tevbe etmek kerek, çünki bu günahtır, yani ertelemek o qadar da. Allahnıñ aqları yani, больше всего заслуживают того, чтобы его права выполнялись, это Аллах, его права должны быть выполнены. В первую очередь. Onıñ içün işte orazanı tuta, işte ve bu Ramazan ayın bitken soñra emen de emen bu işte bu ertelengen kününiñ qazasını qılmaq kerek ve onıñ yerinde bir fidye çıqartmaq kerek tevbeden beraber. Ve mında peyda ola sual, menimce teren bir sual. Asıl da bazı insanlar işte yıllarca oraza misal tutmay ediler, yapmay ediler. Soñ işte vaqıt keldi, 30 yaşındam, 40 yaşındam, añladı, onı yapmaq kerek ve başladı işte misal orazalarını tutmağa. Endi soñ menden şahsen çoq soraylar, keçken yıllarını ne yapayım, tutmaq kerekim ya da olar içün men episini ne qadar endi o qadar yıl tutıp olacağım ya da bir şey sadaqa bersem sayılacaqmı, yoqmı? Siziñ baqışıñız bu meselege nasıl? Bu meselede ulemalar eki türlü baqışı bar. Birisi deyim, madem o musulman edi, Bütün terk etken, qaldırılğan ibadetlerni, olsun namaz, olsun oraza, esaplayacaq ve tek-tek bir grafik ile ödeyecek, yani yerine ketirecek. Demek, qaytaracaq. Ve qaytaracaq, e. Ve men şahsiyen böyle bir adamlarnı kördim. Yani Allah subhane taalâ bu insanlarğa, em de yaqınlarımdan birileri, men adlarını aytmayım, amma böyle adamlarnı men qarşılaştım öz ayatımda. Kim başladı öyle yapmağa, bu pek zor mesele. Yani insan başladı öyle yapmağa, amma bir ay yaptı, eki ay yaptı, üç ay yaptı, soñ kördi ki, beceremeycek. İşte, onıñ içün я плавно перехожу к другому мнению, второму мнению, которое я считаю, что оно более взвешенное, отвечает духу шариата больше. И это мнение сводится к тому, что Аллах Субхану милостивый, всемилостивый. Madem insan nedamet kösterdi, ketirdi, tevbe yaptı, qaldırılğan namazlarnı, qaldırılğan orazalarnı işte yerine ketirmesi vacip degildir, kerekmey. Yeterli ki, bu vaqıttan soñra, madem если он сделал искреннее раскаяние, искренне раскаялся, tevba nasiha, işte kelecek seferlerde iç qaytmamaq bu günahlarğa, iç ibadetlerni terk etmemek ve çoqça ne yapmaq? Sünnetlerni qılmaq. Bilemiz ki, namazlarnıñ farzları bar, beş vaqıt namaz, cuma namazı ve ilâhre, amma sünnetleri de bar. Bilemiz ki, çoq insanlar, musulmanlar sünnetlerni ihmal eteler. İşte, ihmal etmemek. Oraza da öyle. Orazalarnıñ farzı bar, Ramazan, ve nafile bar. Bilmem, bazarertesi künü, çarşamba künü, svetlые dni ve ilâhre. Şaban ayı, Recep ayı, nasıl Peyğamberimiz tuta edi çoq, çoq, çoq oraza künlerini. İşte, böyle sünnetlerni de eda etmege. Ne içün? Çünki biz bilemiz ki, bazı hadislerde keçe ki, Allah subhane taalâ ilk evelâ namazlarnıñ farzlarına baqacaq. Eger o farzlar tamamlanmasa, yani bir eksik barsa, böyle bir hadis bar, Avvalu ma yuhasabu bihil abd, birinci esap bergende Allahnıñ qulu bu namaz üzerinden keçecek ve Allah subhane taalâ aytacaq meleklerge, baqıñız onıñ farzlarına, eger tam olsa, tamam, amma bir eksigi barsa, baqıñız onıñ yapqan sünnetlerine, ve bu sünnetler bu eksiklerni qapatacaqtır. İşte bu baqış, ekinci baqış, ближе к духу шариата. Дух шариата заключается в том, чтобы облегчать, не отягощать. Beşşiru ve la tuneffiru, yessiru ve la tuassiru, Peyğamberimiz ayta edi. Qolaylaştırıñız, zorluq insanlarğa çekirtme, yani yapmañız zorluqlar, çıqartmañız insanlarğa. Mücde bağışlañız, quvançlı haber veriñiz, ve lâ tuneffiru, yani nefret insanlarnıñ canlarında yaratmañız, öyle şeyler yapmañız. Ve bu işte İslâm aq-uquqınıñ canıdır, göñülüdir, eto yest duh islamskogo prava. Cevaplarıñız içün çoq sağ oluñız, Ayder oca. Biz ise programmamıznı devam etemiz, sayğılı teleseyirciler, ve Ramazan bereketi programması çerçivesinde biz er daim tırışamız bütün Ukrainanıñ vilâyetlerinde nasıl Ramazan ayı keçe, Qırımda nasıl keçkenini köstermege ve şimdi biz tünevin Lvovnen bağlanğan olsaq, bugün ise Ukrainanıñ cenübiy tarafına Skype'ımız uçıp ketti ve şimdi biznen canlı bağda Odessa qasabasınıñ Novaya Dolina qasabasınıñ İslâm Hazret Gülcan imamı biznen canlı bağda. Selâm aleyküm, İslâm bey. Aleyküm asselâm ve rahmetullahi ve berekatuh. Hayırlı aqşamlar olsun ve Ramazan ayı hayırlı ve mubarek olsun, inşallah. Amin, beraber olsun. Asıl da umumen, İslâm bey, Ramazan ayı Odessağa barıp çıqtımı? Nasıl duyğularıñız şimdi sizde? Elhamdülillah, Ramazan ayını biz qarşı aldıq, gördük, elhamdülillah. Şimdi bize çoq mehmanlar keldi, elhamdülillah, çoq adamlar da bar. Taravih namazlarını oquyoruz. Elhamdülillah yahşı. Asıl da Ramazan ayı keldi. Endi baqıñız, üç kün aman-aman keçti. Vaqıt tez keçe, şaymı? Siz nasıl tüşünesiz? Menimce, bilmeyim, dayan tünevin başlağan kibi oldı, endi üç kün uçıp ketti. Siz nasıl duyasız bunı? Asılda, mına, taravihniñ birinci künün oqudıq. Endi baqsaq, üçünci künü tamam olıp kelir. Endi bu Allahnıñ bir rahmeti, fazlı. Endi gece-kündüz, elhamdülillah, çalışıyoruz. Adamlar bilen qonuşıyoruz, adamlar bilen körüşüyoruz. Taravih namazlarına Qurannı hatım yapıyoruz, elhamdülillah. Endi bu aylar bereketli aylar. Gece-kündüzlerin çocuklar bilen, balalar bilen, endi aile bilen körüşüyoruz. Caminiñ işleri de bar, elhamdülillah. Onların tamam istemekte, inşallah. Böyle. Devam etiñ, diñleyik. Evet, endi biz şu camimizniñ hepsi oylarımız, fikirlerimiz camimizde. Bizim camimizniñ yeni qurulışı başlandı. Ele hala bir, bir sene olmadı, elhamdülillah. Ramazan ayında, önce Ramazan ayında arkadaşnıñ evinde oqudık. Şimdi endi biz bugün ya yarın inşallah camiye Osmanlı Cami dep isim qoydıq. Elhamdülillah. Endi şimdi biz o camiye girmek istemekte inşallah. Şimdi şimdi gireceğiz inşallah. Bize Türk hocası geldi. Ali hoca, Ali hocam, Quran hafiz. Elhamdülillah. Onlar bilen birlikte inşallah biz taravih namazları ona camiye geçeceğiz inşallah. Onlar da namazlarını kılacağız. Biiznillah azze ve celle. Evet. Asıl da Ramazan ayı çoq tarafından belli bir aydır. Siziñ içün Ramazan birinciden nasıl assotsiatsiyalar peyda ola? Ramazan ayı. Endi, elhamdülillah, biz 35 yaşında yaşadım. 12 yaşımdan beri oruç tutarız. Endi Ramazan ayını hepsi, hepsi senede biz görürüz. Bir göñlümizde, elhamdülillah, Ramazan ayına eriştik. Elhamdülillah, Allah bize küç berdi, quvet berdi. Qança adamlar bu güne erişmediler, körmediler bu günni, Ramazan ayını körmediler. Qaç adamlar ölip kettiler, qaç adamlar hasta oldı. Elhamdülillah, şu sağlıq, selâmetlik bilen, elhamdülillah, şu Ramazan ayını gördük. Endi baqtıq, elhamdülillah. Endi şu şu Ramazan ayında yaşıyoruz. Oruçlar tutarız, elhamdülillah. Bu göñlümizde çoq bir memnun, çoq bir, nasıl diyorum, bir şatlıq olur. Bu yüzden, elhamdülillah, Ramazan ayında biz çoq memnunız. İslâm oca, asıl da Ramazan ayına keldik, vaqıt tez kete. Siziñce, siz imam olaraq nasıl tevsiyeler bere ediñiz, bu ayda nege diqqatlı olmaq kerekmiz? Eñ birinci, Ramazan ayına mına giren vaqtında çoq musulmanlar eyforiya bilen girir, yani tez-tez, yani Quran oqup, hepsilerini qılmaqta. Lâkin men özümniñ bir programmam bar, nasıl Ramazan ayında feydalı, yani feydalı olsun, soñki on kününe de gücümiz yetsin diyerek biz oblegçönnıy format derler, yani yeñilirek, yani şimdi sakin-sakin olaraq girmek, yavaş-yavaş girmek. Demek, birden böyle küçlü-küçlü areketler yapmamaq, boldurmamaq içün. Evet, evet. Yani şimdi o o vaqıt değil. Yani biz yeñil-yeñil, yavaş-yavaş kirmek lâzımdır. Özümize yavaş etip, meselâ, Quran oqup, zikirler aytıp, teheccüde turıp, yani çoq özümize köp küç, nagruzka almaq zorunda değil. Amma soñki, inşallah, mına şimdi on künü keçecek, ekinci on künlügi keçecek, şu üçünci on künlüge küç, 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 quvetni saqlaş kerek, inşallah. Gece-kündüz o, o vaqıtta namazların qılıp, nelerini qılıp, inşallah, şu güclerni, güclerimizni biz saqlap, şu günlere saqlamış, saqlap qalış kerek, inşallah. O yüzden çoq adamlar Ramazan ayında girerler, çoq ibadetler yapıyorlar, Quran oqurlar. Gücleri Ramazan ayını 10 günlüğüne qalmıyor. Qalmıyor. O yüzden men şu programma bir adamnı, alimniñ neyinden gördüm. Elhamdülillah, sakin sakin, yavaş yavaş nagruzkanı inşallah köpeyttiririz. İnşallah. Bu işte Ramazan ayında çalışsaq iyi olur. Asıl, asıl da siz ayttıñız, İslâm oca, siz şimdi Odessada Novaya Dolina qasabasında cami qurasız ve endi şimdi rejissörlarğa rica eterim, köstererler bu qurulışnı. Qurulış nasıl şimdi stadiyada, nasıl etapta ve kim sizge yardım ete bu camini qurmağa? Endi bizniñ, elhamdülillah, camimize yani qurulışnı başlanğanına bir sene olmadı. Bu acayip bir proyekt, elhamdülillah. Allahnıñ rahmeti olsun, bu menim neyim değil, zaslugam değil, bu hepsileri cemaatnıñ zaslugası. Elhamdülillah, burada çoq musulmanlar yaşıyor, yani Odessadan uzaq değil, 10 kilometre. Bu musulmanlar çoq yardım ederler. Acaplandım, subhanallah, burada musulmanlar çoq açıqlıq, yani gösterilmiş, yani özlerine yardımcıl. Endi biz yeniden sbor объявлять ederiz. Bizim Facebook'ta da gruppalarımız var. Video прямой трансляция alıp barıyoruz. Adamlara WhatsApp'lara gönderiyoruz. Elhamdülillah, Avrupa'dan olsun, Qırımdan olsun, hepsi Türkiye'den olsun, bir taraf olmayan adamlar acaplanıyor, yardım kılarlar. Maddi yardım gönderirler, elhamdülillah. Hep para olsun o, hep stroymaterial olsun o. Burada elhamdülillah adamlar çakıran vaqtında gelirler, yürüp gelirler, yardım etmekte. O yüzden elhamdülillah cemaatimiz çok yaxşı, çok fazla yani faydalı elhamdülillah. Bu ümmete, yani bu ümmete, Qırımnıñ ümmetine olsun, Qırım Tatarları içün olsun, ayrı musulmanlar, musulman, ayrı millet musulmanları içün olsun, hepsine yardım edirler, maşallah. Men acaplandım doğrusu. Ve bilgenime köre, Endi, siz bu camini qurmaq içün böyle em bir taraftan özüñizniñ cemaatıñızdan ve ekinci taraftan Ukrainada yaşağan diger vilâyetlerinde yaşağan din qardaşlarımızğa da böyle muracaatnen bulunğan ediñiz. Men ğaliba siziñ videoñıznı körgen edim. Ve şimdi rica eterim rejissörlarğa bank raqamlarını ekranlarda köstermege, çünki eñ güzel vaqıttır, men bellesem, şimdi Ramazan ayı ve sadaqa berip te cami qurulsa, endi siz ayta bilesiz, nasıl ücret, nasıl sevaplar bar, kim cami qurulışına yardım ete. Peyğamberimizniñ hadislerini bizge ayta bilesizmi? Evet, evet, doğru, doğru. Şimdi bizniñ camimiz, Osmanlı camisi açılmaq durumda. Şimdi bu fazilet hepsilerine berilmiyor. Yani hepsileri bu caminin kuruluş neyine, dostoyanisine hepsileri erişmiyor. Bu yüzden elhamdülillah kim istese o yardım eder inşallah. Demek bizniñ camimizniñ şimdi açılacaq inşallah. Pencereler gelmiş, onların koyacağız şimdi i palasların yayıp inşallah taravih namazlarını beceresiz inşallah. Bu yani tarihi vaqia, bu Ramazan ayında bizim camimiz şimdi çalışmakını başlıyor. Biiznillah azze ve celle. Bir hafta olacak inşallah biz bu camiye gireceğiz. Şimdi bizim yardım eden adamlara için çok Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisleri var. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ayttı. Men bana lillahi mesciden benallahu beyten fil cennet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayttı. Kim Allah razılığı için lillahi Allah razılığı için cami yaptırsa ona cennette ev verecek Allah Rabbimiz. Yani cennette ev istemek olsa yardım edin. Sizin yardım bilen camimiz kurulur. Elhamdülillah bizim kartımız var. O kartı privat banktan numaramız var. O kartı isteyen adam gönderebilir. Az para demeyin. Az para bilen biz kurulduk. Elhamdülillah biz kuruluşunu başladık. Az para bilen. Az olsa da, bereketli olsun. Elhamdülillah, bu sizniñ paralarıñız bilen, sizniñ yardımıñız bilen, kim yardım etti, onlara da biz teşekkür ederiz. Allah razı olsun, Allah size cennette ev bersin. Şimdi bu Ramazan ayında çoq qolaylıq bar, bize yardım edip, inşallah, bizniñ siz sebepçi olacaqsıñız, inşallah, Ramazan ayında biz taravih namazını oqup, şu, şu yerde Qurannıñ hatimini başladıq, arkadaşnıñ evinde oqurız, amma şimdi bu künlerden inşallah gireceğiz. Biiznillah azze ve cel. Evet. Maşallah. Ve soñki sizden soraycağım, Ramazan ayı bu ümüt ayıdır ve epimiz Ramazan ayında ümütlerimiz Allahnen bağlı, onı bağışlavınen bağlı, cennem ateşinden qurtuluvnen bağlı, cennetke kirecegimiznen böyle ümütlerimiz bağlı. Umumen halqımızğa, bütün musulman ümmetine ne tiler ediñiz bu mubarek ay içerisinde? Bu mübarek ay içerisinde indi dua yapardım, diler edim, aç olan musulmanlara Allah rizıq bersin. Evsiz musulmanlara Allah ev bersin. Sağlığı olman adamlar, hasta olan adamlar Allah şifa bersin. Bu Ramazan mübarek ayında hepsi musulmanlarnıñ birleşip, bir kelimede bolup, La ilahe illallah Muhammed Rasulullah kelimesinde olup, Rasulullah yolu bilen barıp, yaşağan yerlerimiz İslam yerleri olsun. O yüzden bizniñ şu tileklerimizni ümüt ederim, Allaha dua yapacağız, biiznillah azze ve cel. İnşallah. Çoq sağ oluñ biznen bağlanğanıñız içün. Allah yardımcı olsun birinciden bu camini qurıp bitirmege, soñuna barmağa ve bu mubarek Ramazan ayında kirip işte ibadetler yapmaq, Quran oqumaq, namazlar keçirmek pek büyük, balaban bir şey aldıñız. Siz biledirsiz, asırlar evelsi o Ukrainanıñ cenübiy topraqları, Odessa, tarihiy adı onıñ Hacibey asılda ve asırlar devamında bu topraqlar musulmanlarğa ait edi ve anda çoqtan-çoq camiler, er şeyler bar edi. Amma bu topraqlar Rusiye imperatorlığı tarafından zapt etilgenden soñ bular episi yoq etildi ve siz şimdi bu topraqlarda camiler qurıp başlağanda, demek, asırlar devamında ğayıp olğan şeylerni tikleysiz. Siz onı añlaysızmı? Evet, bu Allahnıñ qadirligi. Kim bilen bu bu yere gelip, biz topraqlarımıznıñ Hacibey limanlarında, Hacibey yerlerinde topraq yeneden qurulışını başlaycaq, kim bilen? Allah qadir hepsi şeyge. Allah qadir. Çoq sağ oluñ, İslâm bey. Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, biznen canlı bağda Odessanıñ etrafında yerleşken Novaya Dolina qasabasınıñ imamı İslâm Hazret Gülcan bulundı ve hatırlatam, olar şimdi cami quralar, Allah olarnen razı olsun. Epimiz bu mubarek Ramazan ayında da bir grivna bile yollasaq, o da bizim bu camige investitsiyamız kibi olur. Ve bu investitsiyamız eñ güzel investitsiya, çünki ahiret kününde bunıñ biz sevaplarını mıtlaqa körecemiz. Ve şimdi yayınımıznı devam etemiz. Endi Odessadan Qırımğa uçıp ketemiz, İslâm Terek qasabasına ve İslâm Terek qasabasınıñ mollası Ümer Emiramzayev biznen canlı bağda. Selâm aleyküm, Ümer bey. Aleyküm selâm. Hayırlı aqşamlar olsun. Sizge de hayırlı mübarek aqşamlar olsun bu Ramadan ayında. Amin, cümlemizge. Allah cümlemizi yapqan ibadetlerimizni qabul eylesin. Amin. Üçünci kün, Ümer oca, Ramazan ayınıñ keçkeni ve duyğularıñız nasıl? Ramazan qoqusı, müiti İslâm Terekke de kelip çıqtımı? Elhamdülilâ, aslında Ramazan ayını musulmanlar pekliy Ve bu Ramadan ayı öyle tez geçip kete ki, sevinmege yetiştirmeyik. Eftarlar, orazalar, ibadetler, Allaya şükür, bu ayında Allah Taalânıñ yaqınlığını biz duyamız. Allaya çoq şükür olsun. Asıl da nasıl beceresiz şimdi bütün Qırımda da, Ukrainada da işte bu karantin şaraitleri, bilgenime köre Qırımda da Qayletmeyler camilerde toplanmağa, biz alışqanımız kibi böyle balaban-balaban iftarlar, sofralar donatıp camilerde keçirmege. Halq nasıl bu? diniy taraftan kerekliklerini keçire? İftarlar, teravihler, demek, endi şimdi evlerde keçirilemi? E, camilerde iftarlar keçirmek, Allağa şükür, bizim evlerimiz bar ve musulmanlar olğan şaraite köre çarelerini tapıp, episi bir İslam dinini küteler. Evlerde iftarlar keçe ve iftarlar azlaşmadı, oraza tutqan adamlar da azlaşmadı, Allağa şükür. Vaziyete köre musulmanlar episi bir çaresini tapay ve episi bir dinni küteler ve episi bir Ramadanı coymaylar. Alla, Alla cümlemizden razı olsun, inşallah. Ümer bey, asıl da siziñ qasabañıznıñ adı İslâm Terek ve endi yıllar devamında men bu adnı eşitken edim, bile edim ve er vaqıt meraqlana edim, asıl da bu ad neden bağlı, İslâm Terek? Belki de siz biledirsiz, añlata bilirsiz bizge bu adnıñ manasını ve tamırları nereden çıqqanını? Aslında biz de İslâm Terek eşitkende er vaqıt şaşamız, bile ad pek az bu küçlü adlardan İslam Terek degeni, İslam tamırı degeni neradan kelip keçkenini men şahsiy bilmeyim, amma İslam Terek degeni añlaşılı ki, İslam dinine baylıdır ve İslam dininde bile fıqhta bile sözler ola, tamır deyler, vira deyler, dal deyler, direk deyler. Elhamdülilâ, İslâm Terek degeni boştan kelip keçmegendir. İşte, baba-dedelerimizni sürgün etken soñ bu adlar köze tüşkeni içün bu adlar yoq etildi, Kirovskiy deyip qoyuldı da. İslâm Terek degeni İslama baylı olğanı içün bile adlar yoq etildi Qırımda. Asıl da Ramazan ayınıñ bu medrese kibi, musulmanlar içün medrese kibi aytalar ve bu ay devamında biz bu medresede bulunıp nasıl dersler öz-özlerimizge almaq kerekmiz? Birinciden, İslam, İslamnı Ramadan ayında daa deren ögrenmege, daa tetametinden ögrenmege bizge çaremiz bar. Çünki Ramazan ayında Allah Taalânıñ yaqınlığını köremiz, Allah Taalâğa yaqınlaşıyıq. İslam dinini ögrenmek kerek. Ekinciden, özümizniñ nefsimizi tutmaq kerek. Üçünciden, özümizniñ şahsiy bu dünyada olıp keçken vaqialerni, olıp keçken vazifelerni baqıp, olardan ders alışımız kerek. Allah Taalâ Ramadan ayını bizge gönderdi, biz açlıq, oraza tutamız ve açlıq, açlıqta olğan musulmanlarnıñ ahvalını añlaymız. Demek, Allah Taalâ bizge bir ders olaraq bu Ramadan ayını gönderdi. İslam dinini ögrenemiz, hayatnı ögrenemiz, hayatı aqqında düşünemiz. Bu hayatnıñ gerçek manalarını añlamaq içün talap etmek kerek. Aslında, er Ramazan ayında musulman bir adım öge yapış kerek. Bu aydan meraqlanıp, bu aynı bir basamaq kibi işletip, biz köterilmek kerekmiz, temizlenmek kerekmiz ve Allah Taalânıñ dinine daa yaqınlaşmaq kerekmiz, inşallah. Asıl da, Ramazan ayı halqımıznıñ tarihinde böyle meraqlı, menimce, şey, çoq ağırlıqlar kördi halqımız, sürgün etildi, bu sürgünlikten soñ baraklar içinde yaşap, aşsız, suvsız, amma halqımız, qartlarımıznı diñleseñ, Orazadan bir vaqıt uzaqlaşmay ediler ve tarlalarda çalışıp, bu kommunistler ağızlarına su tökip, aş qoyıp buzdırtmağa talap ete ediler, amma halqımız bu orazadan iç bir vaqıt vazgeçmey edi ve sım-sıq böyle tuta edi onı. Asıl da bu neden bağlı siziñce? Demek, oraza bu İslâm dininiñ beş asıllarından birisi olğanınen bağlımı? Siz nasıl tüşünesiz? İslâm dininde oraza tutmaq, namaz qılmaq, zekât bermek, acılığa barmaq bu İslâm dininden köze körülgen asıllarından biridir. Bizim ecdadlarımıznı eger de, ebette, içindeki alimlerni, mollalarnı, imamları yoq etseler de, İslâm dinimizde den qartlarımızı uzaqlaşsalar da, bu çıraqnı, bu İslâm çıraqnı dedelerimiz, babalarımız Söndürmey bize tutturdılar. Endi bizim vazifemiz bu çıraqnı balaban bir fakel yapmaq, balaban bir ateş yapmaq, çünki bizim daa çoq çaremiz bar. Çünki kommunistik devleti pek. O zamanda pek qıyın edi İslam dini kütmege. Pencerelerine adyallarnı örtip, yastıqlarnı örtip, baba dedelerimiz öyle oraza tutqanlar, evin, odanıñ içinde yanğan çıraq tışarı körmesin diye, birisi satmasın diye öyle qıyınçılıqtan, öyle qıyınçılıq ahvallarda episi bir dedelerimiz bizim orazalarımızı tutqanlar. Biz de inşallah olarnıñ torunlarıyıq. İnşallah bı bu dinni çaremiz olğanı qadar daa deren ögrenip ve bu dinge daa qattı durmaq kerekmiz. Allah Taalâ bizge bu yolda, bu vazifede yardım eylesin inşallah. İnşallah. Ve bu mübarek Ramazan ayın içerisinde bulunamız. Halqımızğa, ümmetimizge, bütün bizim diñlegen ve seyir etken teleseyircilerimizge neler tiler ediñiz? Allah Taalâ bizim dinimizi kütmege başlağan musulmanlarğa, er yılı qoşulalar öyle insanlar, dinimizi kütmege başlağan ve kütken insanlarğa dinimizi daa deren ögrenmege nasip eylesin. Daa dinimizi, dinimizge kütmegen ve bu aqqında düşüngen insanlara yaqınlaşmağa ve dinimizi kütmege nasip eylesin. Aslında musulmanlara dünyaya baqıp, etraftaki vaziyetlere baqıp, Allah Teala bizi bu hayatta sınay ve ahiret künde yapqan amelleri bize cennet ya da cehennem berecegini añlamağa ve Allah Tealanıñ dinine yaqınlaşmağa cümlemizge nasip eylesin inşallah. Günahlarımızı, isyanlarımızı bağışlasın inşallah. Ve mana bu dinimizi ögrenip, dinimizi kütip, gelecek nesillerimize, bala-çağa, torunlarımıza bu çıraqnı tutturmağa cümlemizge nasip eylesin inşallah. Men cemaatımıznı bu Ramazan ayından tebrikleyim. Orazanı başlağan insanlara Allah Taalâ yardım eylesin. Orazanı da başlamağan, şübhelengen insanlarğa bugünki künden başlamağa ve ibadetleri başlamağa nasip Allah Taalâ yardım eylesin inşallah. Amin. Çoq sağ oluñız, Ümer bey, biznen bağlanğanıñız içün. Allah siznen razı olsun, tevsiyeleriñiz içün razı olsun. Birlikte, beraberlikte bu aynı keçirip, bayramlarnı da qarşılamağa Rabbimiz bizlerge nasip eylesin. Allah razı olsun, sağlıqnen qalıñız. Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, şimdi biz İslâm Terek qasabasınen canlı bağda bulundıq ve yerli molla Ümer Emiramzayev biznen canlı bağda bulundı. Yazıqlar olsun ki, programmamıznıñ vaqtı soñuna kelmekte, amma unutmayıq ki, iftar vaqıtı yaqınlaşa ve iftar vaqıtı yaqınlaşqannen demek tezden iftar olacaq ve oraza tutqan insannıñ, Peyğamberimizniñ aleyhi salâtu ve selâm aytqan hadisinde kibi, eki quvançı bar, birincisi, İftar etkende, ekincisi ise Allahnıñ üzerine barğanda ve oraza içün körgen bahşışlarını. Ve başqa hadislerde keçkeni kibi, Allah subhanu ve teala bizim Yaratıcımız oraza tutqan insannıñ ağız açqanından evel yapqan duasını qabul ete. Onıñ içün Epimiz iftarlar yapacamız, inşallah, epimiz dualar yapacamız, onıñ içün tek özümiz aqqında degil de, halqımız, ümmetimiz, biznen şimdi olmağanlar aqqında da öz dualarımızda Allahtan soramağa unutmayıq. Allah Teala tutqan orazalarımıznı ve yapqan ibadetlerimizni qabul eylesin. Bugün ise men siznen sağlıqlaşam, yarın ise, inşallah, saat On sekizde Ramazan bereketi programmasında qarşılamağa çoq memnun olurım. Şimdi ise Gülsüm Halilova ATR telekanalınıñ efirini devam etecek. ATR ile oluñız. Ya eyyühellezine âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablikum kemâ kutibe alellezîne min qablikum leallekum tettekûn Eyyâmen me'dûdât femen kâne minkum merîdan ev alâ seferin fe'iddetun min eyyâmin uhar ve alellezîne yutîkûnehu fidyetun ta'âmu miskîn femen tetavva'a hayran fehuve hayrun leh ve en tesûmû hayrun lekum İn kuntum te'lemûn. Şehru Ramazânellezî unzile fîhil Kur'ânu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân. Femen. شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.